Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka mopa teppe sehingga dalam keadaan cuaca yang tidak berkondisi, sehingga engkaki tette istiqamah untuk melaksanakangngi parentana nennia sunna'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Engka melo urampe, sebelum daripada itu, walekki akkelebarakeng, Pak, Bu. Dalam sebuah pengadilan agama, engka hakim, engka tersangka. Iyaro hakingnge mebbu keputusan. Nafodangngi iyaro tersangkae makkeda, "Kamu harus divonis mati." Iyaro ketetapanna hakimme pada waktu itu dan telah ditentukan tanggalnya, makkeda, "Satu bulan yang akan datang, engkau hidup, engkau mati, tetap engkau akan divonis mati, tetap itembak mati ko." Itu ketetapan hakim. Fakkutanana, Bangsana iyaro tersangkae to selleng, kira-kira nissenni makkeda mateka uleppemeng, nasaba manessani engka keputusanna hakimme. Kira-kira fede makanja miga ibadana iyaro tersangkae atau fede dena nasumpajang? Logikanya begitu kan? Kira-kira maraga, Bu, Pak, fede makanja ga sumpajanna iyaro tauwe tersangka nasaba napahang makkeda meloka mate, yarega na de? Tentu fede makanja, karena begitu logikanya. Maga pale Puang Allah Taala, de napattentuki makkeda upata mate, bara makessing ibadata. Karena monro rahasiana yasengnge teppe. Dan di situ dirahasiakan. Kenapa kematian itu dirahasiakan oleh Allah? Karena di situ keimanan mau diuji. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum daripada itu, engka aya'na Puang Allah Ta'ala singgungi ri tujunna ancajingenna rupa tauwe, ya. Aga nafo, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De'na tu upancaji rupa tauwe na jingnge, sangadinna untuk beribadah ko iyya. Fole koe aya'e lo ibahas, makkeda maraga ancajingenna rupa tauwe sehingga harus isuruh beribadah. Aga passabarenna iyaro rupa tauwe na harus isuruh beribadah. Ternyata witai kajian tasawuf, ternyata proses penciptaan manusia, iyaro ancajingenna rupa tauwe, Pak, Bu, iye. Fole eppa sulafa. Jaji fura uto tu bahas makkeda iyaro eppa sulafa, nekia laingngi pembahasangnge. Yang pertama, makkedai Fuang Allah Ta'ala nafodangngi malaika'na, makkedai malaika'ku, maraga kira-kira tangnga'mu ku meloka fancaji rupa tauwe ku lino? Aga fappebalinna malaika'e, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha." Eh, Puang, aja sana kasi mebbu rupa tau ku lino. Makkasolang mani bawang. Saling mempertumpahkan darah antara satu dan yang lainnya. Tapi aga nabalingngi Fuang Allah Ta'ala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Majeppu wissengngi anu de missengngi. Sehingga naolli Fangulta Jibril, engka de, "Eh, Jibril, meloka suruko alai halusu'na iya eppa sulafa untuk meloka pancaji rupa tauwe." Dan itu ada dalam kajian tasawuf. Dan kalau di pelajaran sekolah mungkin tidak didapat. Ya. Aga nafodangngi Fangulta Jibril, makkeda, "Wahai Jibril, jokkako ku apie, elloi halusu'na cedde untuk meloka fancaji rupa tauwe." Jokkani Fangulutta Jibril okko afie, "Wahai api, nello Fuang Allah Ta'ala cedde halusu'mu untuk melo pancaji rupa tauwe." Aga feppebalinna afie, Pak, Bu? Makkeda afie, "Pura de'na uwalengngi Puang Allah Ta'ala cedde mua halusukku, sangadinna untuk melo pancaji rupa tauwe, untuk tettong mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Makanya sifatnya iyaro apie tettong. Itu yang pertama. Tangerangnya, sifatna apie tettong. Kedua, isorosi ku Jibril jokkosi ku angingnge, "Wahai angin, nello Puang Allah Ta'ala cedde halusu'mu untuk melo pancaji rupa tauwe." Ya, aga pappebalinna angingnge makkeda, "Pura dena walengngi cedde halusukku sangadinna Puang Allah Ta'ala melo pancaji rupa tauwe, simata roko ku yolona Puang Allah Ta'ala." Iyatonaro sipa'na angingnge yentu roko. Sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko. Dan yang ketiga, jokka Jibril okko waiye. Nello halusu'na cedde, "Wahai air, nello Puang Allah Ta'ala cedde halusu'mu untuk melo pancaji rupa tauwe." Ya, aga pappebalinna waiye, "Wahai Jibril, pura dena walengngi Puang Allah Ta'ala cedde halusukku sangadinna melo pancaji rupa tauwe, simata suju mangolo ku Puang Allah Ta'ala." Iyatonaro sipa'na waiye suju. Karena kenapa? Air selalu mencari tempat terendah. Dan di situlah posisi manusia yang paling rendah adalah ketika sujud. Nasaba lebih mariawai ulue, dan di situ sujud di tanah. Dan yang keempat, jokka Jibril okko tanae, "Wahai tanah, nello Puang Allah Ta'ala cedde halusummu untuk melo pancaji rupa tauwe ko lino." Aga pappebalinna tanae, "Wahai Jibril, pura dena walengngi Puang Allah Ta'ala cedde halusukku, sangadinna melo pancaji rupa tauwe simata tudang mangolo ku Puang Allah Ta'ala." Iyatonaro sipa'na tanae, iyanaritu tudang. Eppa sulafa, engka maneng ku watakkaleta, eppa sulafa, engka maneng ku sumpajata. Makanya wajar-wajar saja Puang Allah Ta'ala nasuroki to massumpajang. Yang pertama, angin. Yang pertama, api tettong, engka tettong ku lalenna sumpajangnge. Kedua, angin, engka roko ku lalenna sumpajangnge. Ketiga, engka wai, engka suju. Yang keempat, engka tana, engka tudang ku lalenna sumpajang, engka maneng ku lalenna sumpajangnge. Nekia, de ya manenna tauwe napahang makkoro, tapi engka pahang tareka, makkedai, faje ba massumpajang. Bella bami linro, makkeddaru bamuttung, dan lain sebagainya. Itu biasa ada, Pak. Karena ini mendoktrin makkeda aja massumpajang, nasaba magi massumpajang memang ni napi pancaji. Ada orang yang seperti itu, sehingga tudang bawang mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Dena gaga roko, dena gaga majenne aga, tuli mangerang bawang Puang Allah Ta'ala. Tennya sumpajang asenna rupa, tafakkoro mi asenna. Tafakkoro mi asenna. Tudang marengerang, tafakkoro mi asenna. Tapi engka to lao, engka to tau macanggih, Pak. Makkeda, "Faje bani mangerang Puang Allah Ta'ala, yang penting pura tetto, pura suju, yang penting engkani gerakan salat." Tennya sumpajang asenna rupa, olahraga mi asenna. Ya, sisala tu sumpajang, sisala tu olahraga. Ko olahraga degaga bacana, ko sebbi sumpajang ke bacana. Makanya ada baca dalam salat, itu penting. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka seddi jamaah makkutana ku gurutta, makkedai, "Iya Ustaz, dena wassumpajang, nasaba lettu'ni faddissengekku koro. Iko santri mofo, jadi magguru mofo agama, magguru mofo syariah, jadi muratteni iyaro faddissengnge, dena massumpajang." Jadi bangsana pawe pae, bangsana paham-paham salah yang kebiasa doktrin nanae. Iya. Kadang orang begitu. Bahkan makkeda gurutta, engka makkutana ku jamaah ku gurutta makkeda, "De tona yawa sumpajang nasaba magi, de gaji ga gunana massumpajang, bella bami linro makkaddaru bauttue. Na de gaga mulolongeng." Makkeda gurutta, "De gaga mulolongeng ku bella linro. Na mulolongeng itu." Kadang orang begitu, Pak. Iya. Engka bella linrona sehingga dikatakan ahli ibadah, "Oh, makanja tu sumpajanna ro, Pak." Belum tentu. Jakamma bella bami linrona sudah kena penyakit atau dan lain sebagainya, mungkin ada faktor lain. Kemudian, meloka bahasi iyaro sumpajangnge wettunna mammiraja Nabitta. Jadi ada tiga garis besar yang saya bawahi, makkeda iyaro Nabitta wettunna mammiraja ketellu poin naruntuk. Yang pertama, hadiah. Kedua, tanra-tanranna to engka tama neraka, karena Nabi melihatnya. Dan ketiga, tanra-tanranna to engka tama suruga. Nekia dua pembahasangnge de ubahas. Yang pertama mi, aga hadiah engka nabberang Puang Allah Ta'ala. Seddi, sumpajang. Makkedai ku lalenna Barasanjie 50. Nekia siruntuk Nabi Musa, makkeda Nabi Musa, "Eh Muhammad, aga tu nabberang Puang Allah Taala kiko?" Makkeda, "Sumpajang." Makkeda, "Faje bawani 50 to lana sesuai wani namu ummakku de tu nulle pegoi. Apalagi ummakmu beccu-beccu mopa." Aga na mangolosi Nabi Muhammad ku Nabitta, ku Puang Allah Taala, sehingga sembilan kali bolak-balik, sehingga berkurang menjadi lima kali. Mangolosi ku Nabi Musa, makkeda siagana, makkeda wekka lima lalenna sessu siwenni massumpajang. Aga nafo Nabi Musa, mega mofo je itu, namuji tu ummakmu mega mofo sibuk. Makanya jangan heran, betul perkataan Nabi Musa, makkeda mega ummakmu de nulle pegau itu lima wettu. Nulle engkami makkeda sumpajang loro mi sumpajang assara. De nulle pegau ku magaribi, de nulle pegau issa lebbi-lebbi ku subuh. Tapi aga nafodangi, ifodangi Nabi Musa makkeda Nabitta masiri'na mangolo. Jadi engka tu sifat siri'na Nabitta. Makanya makkeda Nabitta, "Al-haya'u minal iman," yaro siri'i sebagian daripada iman. Makanya ku engka to degaga siri'na, manessa degaga teppe'na. Ero bae tanrangi. Iya. Kemudian, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongenna sumpajakku, pakkuasiakku, wa mahyaya atuo-tuongekku, wa mamati amatengekku, lillahi rabbil alamin, engka maneng ku Puang Allah Ta'ala. Fakkutanana, magi Puang Allah Ta'ala napassarangi inna sholati wa nusuki. Na iyaro sumpajangnge pakkasuwiyang mato, nakia napassarangi Puang Allah Ta'ala natambasi wa nusuki. Aga yaseng wa nusuki? Pakkasuwiyang. Kira-kira tega monro logikana? Makkeda manekki je Puang Allah nasumpajang, manessani pakkasuwiyang, manekki de nafattama ku wa nusuki. Kenapa? Karena makkeda tu panritata, salat itu adalah ibadah khusus. Bahkan dijemput oleh malaikat Jibril. Sininna perintahna Puang Allah Ta'ala itu semua malaikat Jibril melalui puasa, sekke, haji itu semua melalui malaikat Jibril. Seddi bawang sumpajang de nulle tarimai pangulutta Jibril, aga ro sumpajang. Nasaba magi aga lise'na sumpajangnge perengerang. Ne perengerang dodi yapparolangi. Puang Allah Ta'ala langsung tarimai. Puang Allah Ta'ala langsung mabbereng ku Nabitta ale malebbina, sehingga iyaro nappasengngi Nabitta ku umma'na makkeda, "Aja lalo engka tacafa-cafa yasengnge sumpajang." Karena itu penting. Kemudian, biasa engka pakkutana, karena saya tidak terlalu membahas, makkeda biasa ada kejadian di masyarakat terkait tentang sumpajang, biasa aga senna dia batuk atau dia bersin ketika massumpajang, kemudian dia tidak sengaja nafuada makkeda, ah, biasa kan engka to mabbaressing ku lalenna sumpajangnge, sehingga dia mengatakan bukan perkataan dengan bahasa Arab, bahkan di luar daripada doa dalam bacaan salat. Ternyata pura wita pendapatna to panritata, maka salatnya itu tidak sah. Iya. Ku engka to bersing atau lain sebagainya, goro ku lalenna sumpajangnge dan tidak mengucapkan dan bacaannya itu adalah bacaan bahasa Indonesia, maka itu tidak batal, maka itu batal. Karena kenapa? Di dalam salat degaga bahasa Indonesia. Iya, degaga bahasa Indonesia kecuali ku sujud paccappureng, engka paddoangeng. Makanya napagguruki tu panritata, aja massumpajang ku degaga paddoangeng mello ku lalenna sujudmu. Maksudna aga? Ku engka sujud paccappureng, di situ ada doa mustajab dan minta kepada Allah apapun di situ, walaupun kita tidak tahu bahasa Arab, ello ku Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, fadeceng kasi anakku, maksudku kasi majama," dan lain sebagainya. Kita minta di situ dalam sujud terakhir kita, karena di situ adalah pentingnya doa. Kemudian engka nafaggurukki sahaba'na Nabitta makkeda, ku massumpajako, usahakangngi pikkiriki makkeda iye sumpajang ipegoe sumpajang paccappureng, nappa mate. Karena itu adalah salah satu kunci untuk mengingat Allah. Ya, makkeda passumpajang paccappureng je. Selalu kita pikirkan itu, nasaba magi degaga misseng umuru'e. Karena di situ pentingnya kita salat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, iyaro sitongenna sumpajangnge engka rokonna, engka syara'na, engka sunna-sunna ku lalenna, engka paddoangeng ku lalenna, dan lain sebagainya. Nekia lima mitu bacaan wajib ku lalenna sumpajangnge. Ku degaga seddi, de nessa. Iya. Lima mitu bacaan wajib, iya laingnge sunna maneng. Iftitah sunna, alhamdu. Yang pertama fodakki, lima bacaan wajib ku lalenna sumpajang. Yang pertama Al-Fatihah. Iyaro wajib. Ku degaga ro, de nassa sumpajangnge, nemu yallupai. Nemu yallupai, tette batal sumpajang nasaba magi makkedai Nabitta, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitabi." De nassa sumpajanna seddi to ko de nabaca Al-Fatihah. Yang pertama. Kedua, Allahu Akbar. Tisseng maneng mua. Itu wajib. Ketiga, syahadat. Keempat, salawat. Kelima, berselleng. Lima bacaan wajib ku lalenna sumpajangnge, laing sunna manemmi. Iyaro bacaanna. Bahkan mega tau makkeda, "De'ji wisseng massumpajang ya, Ustaz, nasaba de' wisseng massikola, de'ga sikolaku, de'gaga baca korakku, pokokna de' menu wisseng kasi mabbaca Korang." Usahakan lima ini harus kita hafal. Al-Fatihah harus memang kita hafal. Kedua, Allahu Akbar, manessani ponco. Ketiga, syahadat. Keempat, salawat. Yang kelima, bersalam. Genne'ni. Makanya harus sumpajangnge paccappur bersalam. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum.